Moto kuan downtown Digos. Manganbas ko og ligid. Sana all. Manganbas ko og ligid sa kuang nating baka. Kung big bike baka, kung scooter nating baka. Maingod to, Digos City. Sorry sa tadari sa Digos. Mangita taog ligid sa ato ang nating Kabaw. Kabaw ba ni o Kanding? Kanding ni siguro ni. Mamalitag bagong ligid sa tong Kanding. Oh, DR3 nagpadulong oh. Shout out R3 user. Grabe oy, kainit oy. Wala mo ko jacket dala ba? Ano nagmotor-motor ka mo dek jacket? Pastilan. Nah, pati inita ko magpundo.
Ay, kainit panahon.